Helo, yn y fideo yma ni'n mynd i creu ysbryd. Ac amser mae'r bêl yn bwrw ysbryd, mae'r gêm yn gorffen. Just fel mae'r gêm yn gorffen nawr amser mae'r bêl yn bwrw'r tân. Nawr, peth cyntaf mae angen i wneud. Mae angen i ni cael sprite ysbryd. Ac i creu sprite ysbryd, mynd draw i Create Sprites. Ac wedyn ni'n mynd i Load Sprite. Ac i ni'n wneud yn siŵr bod ni'n dewis yr ysbryd i nesaf. A gwasgu Open ac ni'n enwi fe yn Sprite ysbryd. Nawr, yna gyd yw Sprite yw llun, dyw e ddim yn neud yn byd. So mae rhaid i ni wneud nawr Object ysbryd. Ac i creu Object ysbryd, ni'n mynd draw i fan hyn, Create an Object. Ni'n llwytho y delwedd i nesaf, sef yr ysbryd, ac ni'n enwi fe yn Object ysbryd. Nawr, mae rhaid i'r ysbryd symud o gwmpas. So, beth ni'n mynd i wneud yn gyntaf, jyst rhywun peth ar y bêl, ble ni wedi creu Create a Start Moving, ni'n mynd i wneud yr un peth ar gyfer yr ysbryd. So, ni Add, Create, ac ni'n symud yr ysbryd yn pob cyfeiriad ac yn wneud y cyflymder yn 1. Nawr, y peth nesaf ni'n mynd i wneud ydy, ni'n mynd i add collision gyda'r wal. Achos amser mae'r ysbryd yn bwrw'r wal, ni ddim sydd yn mynd trwyddo'r wal, ni sydd ysbryd i ddod allan. So ni'n mynd i'n solid. Add collision gyda'r wal ac ni'n rhaid bounce. Ac yr un peth gyda amser mae'n bwrw mewn i'r tân. So ni add collision gyda'r tân ac mae'n bounce. Nawr, dyna gyd mae angen i ni wneud ar gyfer yr ysbryd. So, peth nesaf ni'n mynd i wneud. Nawr, beth sy'n mynd i ddigwydd amser mae'r ysbryd yn bwrw'r pêl? Gallwn ni rhaglennu fe fan hyn, ond dwi'n wneud e trwy'r pêl. So, ar hyn o bryd, mae gyda ni, mae'r pêl yn symud, mae'r pêl yn bwrw'r wal ac yn bawnsio, mae'r pêl yn bwrw'r tân ac yn destroy, show, high score, restart game. Nawr, dyma beth ni eisiau i ddangos gyda yr ysbryd. So, dwi'n mynd i fynd i Add Collision with Object ysbryd. Ac dwi'n mynd i fynd lawr fan hyn ac dwi'n mynd i roi mewn Destroy Instance. Wedyn mynd lawr i Score a roed yr sgorfodd mlaen. A wedyn dwi'n mynd lawr i ailddechrau'r gêm. Nawr, gwasgu OK. Mae yna ffordd arall o wneud hwnna, sydd yn bach yn well. Chi'n gweld? Mae bwrw'r object tân yn union yr peth a bwrw object ysbryd. So, beth gallen ni wedi gwneud yw just mynd i'r object tân, gwasgu Control C i copio nhw gyd, mynd mewn i'r object ysbryd a gwasgu Control V. Na'n ato, copio nhw gyd, a wedyn glido nhw gyd mewn. Gwasgu OK. Dwi'n mynd i room 1 nawr a dwi'n mynd i rhoi ysbryd mewn i'r stafell. A nawr, dwi'n mynd i chwarae y gêm i gael gweld os mae'n gweithio. Nawr, dylen ni gweld pêl a ysbryd. A mae'r ysbryd yn symud, mae'r ysbryd yn bawnsio. Ac os fi'n clicio fan hyn, gen i weld beth sy'n digwydd amser mae'r pêl yn bwrw'r ysbryd. Sgôr yn mynd yn uchel. Nawr, fi'n gwybod beth sy'n digwydd amser mae'r sgôr yn bwrw'r tân. Na gen i weld os mae'n mynd i ddigwydd nawr. Nawr, i profi'r gêm hyn, beth gallen ni wedi wneud yw rhoi llawer fwy o ysbrydion yn yr ystafell, a wedyn fyddwn ni'n sicr wedyn o'r pêl yn bwrw yr ysbryd. Mae gen i weld nawr. Mae'n siŵr o ddigwydd. Na di.
So beth ydym ni'n wneud, jyst i wneud siŵr bod ni'n profio yn iawn, mynd mewn i fan hyn ac dwi'n mynd i creu nifer iawn o ysbrydion. A gen i weld nawr, amser fi'n gwasgu play, dyle y bêl bwrw ysbryd a fi'n gallu gweld bod yn gweithio. Fi'n gallu gweld bod yn gweithio. Mae'n gweithio. So beth mae angen i fi gwneud ydy mynd nôl i'r ystafell nawr, achos fi'n gwybod bod yn gweithio, dwi'n jyst yn gallu delay yr ysbrydion a gallai mynd i'r ystafelloedd nesaf a gallai rhoed fwy o bethau orno. Right, dyna sut i chi creu ysbryd a dyna sut mae i chi gorffen y gêm. Ok, diolch yn fawr.